Nos ta sigui pues cu e siguiente candidato di partido mep. Ya caba e un candidato cu un experiencia y un trayectoria den politica. E candidato aki ta bay ta number seis ariba lista, pero su background mes profesional ta den gezondheidszorg. Esey ta loke ta biba den su curason, den su preocupacionnan, den e cambionan cu e ke mira ainda por realisa den e mundu rápido aki den cual nos ta den. Nos por a conoce aumento di costo di bida, inflacion cu ta pone ainda mas presion den e cantidad di famia cu ta biba riba minimumloon. Teribel. Anto esey logicamente ta crea un problema social, for di e problema social por hasta bini problema mental, pero ban mesora cu e candidato pa asina ki e nos por tende for di dje ariba e topico interesante cu nos ta biba aki na Aruba tur dia. Danki pa acepta e invitacion, Hendrik. Thank you. Camara ta di bo. Danki, Rafael, pa e oportunidad. Mi ta kere cu sigur nos ta den campaña, nos ta den eleccion awor aki pa dia seis. Sigur ta importante pa toca e temanan aki cu ta biba eigenlijk den nos comunidad. Y manera cu bo bisa, salubridad, salud mental, e area social ta locual cu mi curason ta hopi cerca di dje y pa hopi aña mi ta bin ta dedicando hopi tempo na djele. Zowel riba e tereno nacional pero tambe den colaboracion cu parlamentarionan na Parlatino pero tambe cu parlamentarionan di Reino, esta Corsou, Sint Maarten y Hulanda. Nos a hibando conversacionnan ameno y pero hopi profundo den con nos ta como pais chikito ta atende cu e problemanan cu nos tin den nos comunidad. Y mi ta kere cu cada un di nos cu ta riba lista pa eleccion, bo tin bo plannan, bo a bo a proyecta kico bo lo kier logra, kico bo lo kier haci y esey ta mi caso tambe. Mi ta kere cu e experiencia cu mi a por a haya e E añanan aki den Parlamento y e contactonan cu nos por a ricibi, nos tin un producto aun mas robusto di locual cu nos a cuminsa cune na principio y esaki si nos por haya oportunidad di e comunidad cu ta eherce su voto dia seis, nos lo por ehecuta tambe e plannan aki, concretisa nan y mi ta sigur cu nan lo ta di apoyo grandi pa pais Aruba, specificamente ariba eigenlijk famianan, specificamente ariba mama solteranan, specificamente riba Yunan, nos generashon ku ta kresiendo, ku tin ku wòrdu fortifiká i nan ku tin ku tuma e timon eigenlijk pa guia e pais aki despues di nos. Pues e grupo ei nos ta konsentrando riba dje i naturalmente den un pais ku awor aki manera Aruba ku ta ekonómikamente Bastante madurá, bastante próspero bo por bisa. Nos ta avansando hopi bon. Nos ta un pais ku tin un presupuesto, tri tres presupuesto ku riba un surplus. Dus finansieramente e finansas públiko di pais Aruba ta bayendo den direkshon ku pa hopi aña no a mira e kresementu ei. Sin embargo e parti sosial den nos hendenan, spesífikamente nos komunidatnan, e atenshon a yega, pero naturalmente e tin ku wòrdu amplifiká. I e intencion pa e eleccion aki ta esey, pa nos por edifica famianan. Un concepto cu nos tin desde 2018 cu nos ta den Parlamento, nos a cuminsa riba dje. Lastimamente cu pandemia a bin aden, cu a ser dificil pa nos a continua riba dje, pasobra awe ta haya di un scarcedad di placa, ora cu pandemia a bin nos a bay na cero. Dus e plan ey a wordo geparkeerd. Ta e plan cu ta yama Staatscrèche, guarderia of locual cu nos ta yama crèche kinan, pero subsidiá dor di gobièrnu. Dikon esaki ta algu hopi importante? Pasobra asina ei bo ta yuda vooral mamanan soltera, mamanan ku tin mas di un yu òf gewoon famianan ku tine difísil ekonómikamente pa bo por yuda nan ko lanta nan yunan. Si bo ta pone den un krèsh subsidiá pa gobièrnu muchanan ku nan por haya bon edukashon, bijles, Preparashon riba liderazgo, riba nan identidat, riba kende nan ta. Fortifiká nan pa nan ta mihó prepará pa ora ku nan ta drenta nan basisschool, pero tambe ora ku nan ta prepará pa bai subi voortgezet onderwijs. Bo ta bai ta minimalisando, segun stadístikanan ta mustra den paisnan manera Hulanda, bo ta bai ta minimalisando e chèns di kada siudadano, kada mucha di ta un drop-out den futuro. Manera bo sa, Kada drop out, kada persona ku ta drenta kia, kada persona ku ta drenta den e sirkulo visioso di adikshon, tin un kosto bastante haltu ariba e presupuesto di pais Aruba. Pa kamber den kia, por ehèmpel, e preis ku bo ta paga ta riba 700 florin pa dia pa kuido. Dus, si bo bai konta e tipo di gasto einan ku nos tin komo pais i bo pone esaki den un plan manera esaki ku bo bisa na kuminsamentu bo ta kuminsá ta fortifiká e hóben, e ora ei bo ta bai ripará ku e plaka ei en bes ku bo pèrd'el òf inverti'el den final ora ku e kos bai robes, bo ta fortifikando i dunando mas chèns na kuminsamentu di bida di un di un mucha te ku un adolesente pa e por ta mihó prepará pa e komunidat. Mi ke hasi e pregunta aki pasobra en bèrdat pandemia a level tur pais. Sí. A tur pais hay un golpe tremendo a traves di pandemia, pero nos tin cu bisa cu Aruba a drenta pandemia cu un di su golpenan mas grandi cu por a haya den su historia. Sí, ta berdad. A termina tur recursonan, a termina tur buffer, acceso na capitalnan na cual gobierno por yega na dje pa maneha. Pasa nos, pasobra practicamente E bos tin dos gobierno caba y y esey ta e gobierno cu a hereda. Sí. Pasamos un tiki rapidamente con e falta di fondonan ey o precario a haci su efecto ariba e poblacion. Ora nos a yega na 2017, nos a yega den un situacion critico unda cu e top di e punt tabata cu dos hoben di dos mucha, dos baby a perde nan bida. E momento ei pais Aruba tabata den locual cu nos ta yama politicamente un mega debe, pero realmente tambe e debt to GDP tabata sky high, casi dal den 100%. Practicamente ora nos tabata bayendo den nivel di bancarota cu nos no por inverti den nos departamento, den nos fundacionnan. 2018 nos a yama for di Parlamento conhunto cu Gobierno pa bini cu un Sociaal Crisisplan. Dicon? Pasobra e tereno social tabata ta consisti di un wachtlijst tremendamente grandi. Di psicoloognan tin wachtlijst, di terapeutnan tin wachtlijst, di tur locual cu bo por a pensa cu ayudanan social mester a yega tabatin un wachtlijst tremendo. Asina mes den e situacion dificil nos a logra di corta fondo di tur e camindanan cu lo por a corta y invest 37 miyon florin directamente den e fondo social pa asina por fortifica e fundacionnan aki, e departamentonan aki. Nos a pasa e temporada ei bastante bon, poniendo hendenan den den nan lugar di trabou pa fortifica e cadena. Nos a drenta e ora den pandemia. Manera bo ta bisa awor e berdad, nos a bay di di tur locual cu nos a tin pa cero y djeinan e ora ei practicamente locual cu ta scondi Bou di klechi mo di bisa a bin mas ariba. Tur hende a realisa ku e salud mental, e skarsedat ta mas grandi ku nos a pensa. Tur hende a ripara ku e wachtlijst ku ta den salud mental ta mas largo ku nos a pensa. Dus nos a yega na un momento ku nos a haya spil poni dilanti nos kara i realisa ku hey, nos tin ku hasi algo mas. I lamentabelmente e pandemia a dura bastante largo, pasobra cu pais Aruba mester haya haci un fiansa e ora ey na na Hulanda y bo ta haya na mi opinion y te ainda mi ta disgusta cu e parti eynan e por ta bisa bo ta bisa e hotelnan cu ta e ganadornan di entrada mas grandi den pais Aruba nan a cera nan porta manda tata di famia nan cas sin duna nan ningun respaldo di ningun manera. Pais Aruba mester ayorei hasi e fiansa ku pais Hulanda i invertí fiktisiamente eigenlijk pa pa famianan por sobrebibí ku algu riba mesa di un forma fiktisio, un tipo di entrada fiktisio pa un temporada bastante largu ku kosta nos 916 miyon florin. Dus, pasando e senario ei awor aki nos tin ku paga e debe ei bèk. Nos a hasi esei relativamente den korto tempu bo por bisa nos ta bezig esei. Nos a baha nos debt to GDP na 70% desde di di e 90% ke tabata ta. Pero awor aki nos tin e reto, apesar ku Minister di Asuntu Sosial, señor señor Chong, ta hasiendo trabounan formidabel den e tereno, pero nos tin e reto awor aki ku nos famianan tin di wòrdu fortifiká. Nos nos komunidat ku ta wòrdu representá, wòrdu konstruí dor di famianan mester wòrdu fortifiká pasobra esei ta nos base. Nos tin un dilema awor aki ku vergrijzing, manera e kolega ya kaba splika di dje. Nos sistema di penshun ta traha di tal forma ku ta e generashon nobo ta paga pa e generashon ku a sali. Dus nan ta paga e fondo di penshun pa e keda na bida. Imagina bo si nos no perkurá pa nos hóbennan. ta den un bon kaminda, ta studiá, ta ekipá pa enfrentá e futuro, pa ta den e kadena laboral, pa por kontribuí por ehèmpel den fondo di penshun. Si esaki no pasa, nos nos ta bai drenta den un dilema hopi grandi, pasobra nos ta pèrdè nos hóbennan, pero tambe nos ta kibra e futuro i e sostento di esnan grandi ku a krea e pais aki. Korekto. Bo ta krea un dòbel tròbel. Awor mi ta wak, esei mi por konsider'é komo problema sosial. Korekto? Esei ta e forma kon e henter e sistema den kual nos ta den ta afektá e e henter e parti sosial di e pais. E núkleo di nos isla ta e famia. Awor, nos ta wak inflashon subiendo. Sa ki mi ta bisa kada bes den programa, mi ta wòrdu aserká pa hopi penshonado ku ta ku nos den programa i nan ta bisa mi, Rafael, kòrda bisa ku e penshon no ta yega, e penshon no ta yega. Awor, bo spesialidat tambe ta, Hendrik, problema mental. Henter e situashon aki ta un perfect storm praktikamente ku ta pone hóbennan, hendenan den un situashon mental. Splika nos un tiki, ku esei ta e área di bo estudio. Sí, sigur. Esei bo ta mir'é den prensa. Ora bo habri prensa bo ta mira pleitamentu na kas ku ta bai for di man na hinkamentu, na bringamentu. Sa ki mayoria bes bo no ta pone bo dedo riba dje presisamente, pero mayoria bes ta kuminsá den parti ekonómiko. Pleitamentu ta kuminsá, e famia ta bai for di otro òf e pareha ta bai bo sa de bebe alkohòl, usa droga i ta bini kas i ta krea un problema ku ta sali for di man. E preshon aki di bèrdat ta grandi i salud mental e ora einan, sea ta dor di depreshon, sea ta dor di strès, sea ta dor di otro faktornan ta bai wòrdu mirá, ta bai wòrdu enkontrá den tipo di famianan asina aki. P'esei ta importante bèrdat pa nos konsentrá ora ku e señal ta bini di adultonan mayor pa oumentá penshun pa duna e señal einan tambe oido. Partido den gobièrnu awor aki mep, Gabinete Wever Croes dos, a oumentá penshun pa aña 2024 kuater bes. Aña 2025 yanüari ta bai di un oumento atrobe di penshun. Tambe a baha lokual ku ta e impuesto ariba esnan ku ta paga AZVI. Esnan ku tin un penshun so no tin nodi di paga belasting mas. Esaki pa purba di aliviá e peso ku tini di inflashon ariba e siudadanonan di nos komunidat ku ta e adultonan mayor. Pero tambe idea ta pa perkurá pa e fondo keda stabil, pa asina ei ku tempu bo por sigui oumentá den un forma responsabel, pasobra ta wòrdu hiba kampaña na formanan eigentlik iresponsabel ku lo por kibra e fondo manera ku nan ke hasié, pero na un forma responsabel ku bo por oumentá e entrada di penshun pa nos grandinan, pero tambe pa esnan ku tin mester di esaki. Esei ta bai evitá e ora ei ku e strès ekonómiko ku bo ta biba den dje por pa via di inflashon na kas ta wòrdu nivelá. Pero mas di esei, nos tambe tin ku bai konsientisá, krea formanan kon kosnan simpel, kon famianan por biba mihor ku otro, kon nan por komuniká mihor ku otro, kon nan por evitá na problemanan ku ta eskalá i bira un problema grandi ku nan ta hinka otro, bati otro òf manda otro hospital. Dus e tipo di situashonnan aki nos ta bibando na Aruba, nos kier kontené esaki i nos kier reverse i nos tin e forma kon pa hasi esaki. E ta kuminsá na e base unda ku bo ta eduká e e mucha ku ta biba den e kasa i ku ta biba esaki, ku ta mira esaki, pa e no por ripitié. Dus por ehèmpel, den un forma di edukashon bo por minimalisá e trauma aki ku kada mucha ta biba, anto por e ora ei kambia e forma di pensa, kambia e forma di aktua pa e no ta un hende ku ta kontinuá. Pasobra tin un dicho ku ta bisa, Hurt people hurt people. Anto pa e hurt einan wòrdu suavisá òf geheeld, anto por e ora ei por drenta den un fase ora ku e ta adulto diferente di lokual ku e ta mira i biba den su kas. Dus nos tin trabounan pa hasi, trabounan a kuminsá bou di gabinetenan Wever Croes uno i dos, pero mi ta kere ku si nos haya oportunidat den elekshon ku ta bini, nos por finalisá di un forma grandi, mirando ku awor aki tin surplus den ataká i atendé e problemanan aki den nan rais, pa asina ei nos por fortifiká spesialmente e generashon nobo pa e próksimo dékada, e próksimo dies aña nos dilanti, ku maneranan ku nos por duna i brinda e famia un mihor porvenir, un trankilidat mental, pero tambe un progreso, sea ta ekonómiko, pero tambe di un forma sosial. Mi ke puntra bo, Hendrik, pasobra nos ta mira ku tin henter un generashon nobo. Sí. Generashon, i e generashon aki praktikamente ta di opinion ku partidonan tradishonal mester habri kaminda pa partidonan nobo, pa pensamentonan nobo. Kon partido mep ta renovando, den e kaso aki, e mentalidat ku e mester tin pa e generashon nobo ku ta biniendo? Esei ta uno. I dos, kon e apertura ta ora di bishita den kasnan ku bos ta bai? Ami ta sinti ku kon mep ta atakando esaki, e situashon aki di tradishonal i no tradishonal, ta den forma korekto. Semper ora bo ta goberná un pais, bo mester tin E balanse entre eksperiencia i inovashon. Bo por ta hopi inovativo i tin poko eksperiencia ku ta bai kousa bo daño den bo transkurso òf bo por ta solamente eksperiencia i bo no ta inová ku tambe ta kousa un daño. Den e kombinashon ku tin riba e lista di mep sigur bo ta mira e inovashon einan den e balanse einan den nan dos i e preparashon di e hóbennan ku ta riba lista ta remarkabel. Hóbennan ku tin hopi eksperiencia, Hóbennan ku tin un komprendimentu di lokual ku ta e e aparato públiko i nan ta prepará pa e reto ku ta nos dilanti. Den kasnan, ora ku nos ta kana, mi por bisa e resepshon ta positivo di parti di mep. Hendenan ku bo no ta pensa ku lo ta ku mep, awe ta bisa ku ta duna rèspèt i respaldo na e gobernashon di mep. I sí, mi ta mi ta sinti ku nos ta bayendo den direkshon positivo pasobra Nos por komuniká, kombersá muchu mas ariba e tema di polítika, diferente na lokual ku e ta den parlamento unda ku tin hopi pleitamentu ainda ariba e temátika aki, pero den e kasnan bo ta mira ku tin apertura pa por papia riba e tópiko i tambe pa por duna bo ideanan, brinda espasio pa interkambiá pensamentu i esei ta positivo i ta bunita tambe den elekshonnan ku nos ta mak mei. Mi ta kere ku pais Aruba awor aki ta na víspera di un elekshon hopi importante I mi ta spera ku den e eskogensia di e pueblo nan por duna e oportunidat na e trabou ku a bin ta wòrdu hasí pa e gabinete aki pa un kontinuashon, pasobra e kombinashon manera mi a bisa di eksperiensia i inovashon ta intakto, ta presente den e partido, den e lista i mi ta kere nos ta ekipá i prepará pa por hiba Aruba na e siguiente nivel. Hendrik, mi kier a gradisí bo por tabata ku nos, nos ta pafó di tempu. Deseando bo e mayor di tur éxito y sigur esperando kico ta bay tuma lugar december. Sí, hopi interesante. Masha danki pa e oportunidad. Tur esnan na cas, di e forma aki nos ta preparando un serie di programanan politico pa informa boso ariba e candidatonan cu nos ta invita.